Shalom, juah-juah man banta kerina, bapa nande, senina ras turang si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Kita kerina ngawan di perpulungen GBKP Runggun Kandis. Mari, bas berngi enda, kita ngelakoken kebaktin PJJ, min gia kebaktin enda la silakoken bagi biasa. Mari silakoken enda tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak, sekaligus pe enda jadi salah sada cara guna banci anggota jabu tetap ngerembakken diri ras Tuhan, bage pe nambahi keleng ate sada ras si debanna. Mari sikelengi Tuhan guna menaken kebaktinta, sipuji Dibata arah kitab ende-endenta nomor 372, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken. Pujilah Tuhan si Badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si Mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Bapa si ni Surga, erkiteken lias ras perkuah ateNdu, lit kami bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Malem pe ate kami, Tuhan, i bas paksa enda, banci kami pulung ras keluarga kami, ras anak jabu kami i tengah-tengah jabu si pasu-pasu Tuhan. Bas paksa genduari, Tuhan, ate kami ngelakoken kebaktin perpulungen jabu-jabu i tengah jabu kami sekalak-sekalak. Pasu-pasuNdu kami kerinana, Tuhan, gelahna lit ketutusen, lit pe kesetian i bas kami sekalak-sekalak, i bas kami ersembah man Tuhan bas paksa genduari enda. Enda me pertoton kami, Bapa si ni Surga. Benana nari seh pendungina kebaktin PJJ kami enda. Iendesken kami man Tuhan, iandalken kami pe Tuhan guna ngelakokensa. AlokenNdu pertoton kami enda, Tuhan, sebab enggo reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Kristus, pematang geluh kami manusia. Amin. Si kelengi Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi bahan renungen i bas PJJ-nta sekalenda, bagi si enggo sikapken gerejanta GBKP, e me tersurat i bas kitab 1 Petrus 2 ayat 4 seh 6. 1 Petrus 2 ayat si peempatken seh kari ku ayatna si peenemken, iogeken kami man banta kerina. Bagenda kata Dibata, "Batu si nggeluh ras bangsa si badia. Dahilah Tuhan, batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Jesus Kristus. Sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana, la ndigan pe kecewa.'" Seh jenda pengogen kata Dibata man banta kerina, senina ras turang, juah-juah. si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, tema si seh man banta rikutken ogenta ndai, e me rehlah desken batu si nggeluh. Sekali nari, rehlah desken batu si nggeluh. Si kelengi Tuhan, bagi si enggo sieteh, maka surat 1 Petrus enda itulisken Rasul Petrus man kalak Kristen si merap i belang-belang bagin utara Asia si Kitik. Jadi, perdalanen kalak Kristen enda memang enggo ndauh sirang, enggo lit piga-piga ingan idalanina, janah enda surat enda itujuken nandangi kalak Kristen si merap i belang-belang bagin utara Asia si Kitik. Tujunna si kelengi Tuhan, e me guna mereken kata persinget nandangi kalak Kristen enda ndai. Sebabna memang kalak Kristen si tadingna enggo marpar merap enda ndai, enggo tersebar, ia tading ras ndalani kegeluhen i doni si i je alu la terpungkiri melala si ngelakoken hal-hal si la ngena ate Jesus Kristus. Janah pada umumna, sipatna e me guna erban kiniseran, guna mpeturah perbeben ras tantangen-tantangen nandangi kalak si tek man Jesus Kristus. Tentu si enda la terlepas arah uga sejarah doni, uga sejarah secara sukat-sukat manusia si memang kin la ngaloken Jesus Kristus selaku Mesias, selaku Juru Selamat si enggo ipadanken Dibata reh ku doni enda. Jadi secara otomatis si kelengi Tuhan, situasi si bagenda rupana tentuna pasti mempersulit, pasti erban kiniseran, mpeturah perbeben tah pe tantangen nandangi kalak si tek man Jesus Kristus. Sebab Jesus Kristus selaku guru e pe itulak, isiksa seh pe mate ia ku bas kayu persilang, tentu muridna, ajar-ajar si tetap setia ngikutken Jesus Kristus pe pasti nge ndatken perbeben si rehna bas doni enda nari. E maka guna si e nge situhuna secara umum surat enda itulisken, gelah min gia lit perbeben, lit tantangen, tapi kalak Kristen harus mempersiapken dirina, harus memperlengkapi ntah pe mempersenjatai dirina alu kekelengen, alu pengarapen, dingen alu tetap erpengendes man Tuhan Dibata. Jenari si kelengi Tuhan, secara khusus tentu renungenta enda ngerana kerna i bas ayat si peempatken seh ku peenemken, maka nina temanta ndai, "Rehlah desken batu si nggeluh." Perlebe si kelengi Tuhan, tentu perlu nge man banta. Kai kin situhuna antusen batu i bas teks bage pe i bas tema enda? Jenari ise kin batu si nggeluh? Tentu ma bage ia. Kepeken si kelengi Tuhan, kenca ioge kami ndai piga-piga sumber, khususna i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, kata batu i jenda merupaken sada majas metafora, si ertina nina rikutken kamus enda ndai, maka majas metafora ertina e me pemakaian kata atau kelompok kata bukan dengan arti sebenarnya, melainkan sebuah tulisan yang berdasarkan persamaan ataupun perbandingan. Berarti banci sikataken kata batu i jenda merupaken hiasan, ntah pe lukisan untuk menggambarkan sada makna tertentu. Maka adi siperdiateken jenda, kata batu bas teks enda merupaken hiasan, ntah pe andingen kerna stabilitas, kerna kekuatan, kerna kinigenggengen Dibata i bas Jesus Kristus. Enda pe tentuna berkaiten ras piga-piga ayat i bas padan si dekah. Katakenlah misalna i bas Ulangen 32 ayat 4. Dibata ikataken i je desken gunung batu. Adi nina i bas teks Indonesia, ikatakenna i je gunung batu yang pekerjaannya sempurna. Karena segala jalannya adil, Allah yang setia dengan tiada kecurangan, adil dan benar Dia. Jadi enda merupaken gambaren Dibata i bas diri Jesus Kristus, maka Ia merupaken batu si nggeluh, kekelengenna stabil, tetap, la mobah, lit pe i bas Ia keadilen, kebenaren, dingen la pernah curang perbahanenNa. Jadi enggo tangkas man banta kita kerina si kelengi Tuhan. Rehlah kam ndahi batu si nggeluh, nina i jenda ndai, terkhusus i bas ayat 4. Ku batu si nggeluh e, kempak Jesus Kristus e me kita isuruh reh. Kita isuruh reh ndahi Tuhan, Tuhan Jesus Kristus, si i bas ayat enda kepeken itulak kalak si labo iergaken manusia. Tapi i bas adep-adepen Dibata, Ia meherga, janah Ia me si ibahan Dibata jadi palas man banta, jadi batu penjuru nina i bas bahasa Indonesia. I bas kita ndatken keselamaten, bage pe i bas kita ndalani geluh enda. Si kelengi Tuhan, tentu ajaken enda. Kata i ja Tuhan Jesus si itulak manusia, tapi Ia meherga ibahan Dibata, bahkan ibahan Dibata Ia jadi batu si nggeluh. Enda jadi perenungen, jadi persinget pe mulihi man banta i bas minggu-minggu Pasion enda. Kita pe iajuk mulihi si kelengi Tuhan, guna banci nginget bage pe nggejapken uga kiniseran si inanami Jesus Kristus tupung Ia nggeluh i doni. Ia itulak, iciduri, igombangi, bahkan isiksa seh mate i kayu persilang. Tapi apakah kekelengenNa berubah? Apakah keadilenNa bene? Tentu la. Bahkan Ia la erbalas. La isubukina si jahat e alu si jahat. Guna si e me kita idilo si kelengi Tuhan. Sebab kalak si tergelar Jesus Kristus enda ndai si itolak manusia, si iakap la meherga, bahkan isematken pe man bana maka ia merupaken sekalak pemberontak, e kepeken jadi palas man banta guna majekken kula ni Kristus ngerehken dame i tengah-tengah doni enda. Kita isuruh reh ku je si kelengi Tuhan. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton Kesah. Enda tentuna si kelengi Tuhan jadi sada kebayaken man banta. Kepeken aku, kam, kita kerina enda kalak perdosa, si tuhuna labo lit erganta erkiteken dosa e, tapi erkiteken lias ras perkuah ate Dibata, kita pe enggo idilo Dibata jadi batu-batu si nggeluh. Aku ras kam enggo meherga. Aku ras kam, kita kerina enggo iatanken Tuhan guna majekken kula ni Kristus. Kita enggo idilo jadi aron Dibata guna ngerehken dame i tengah-tengah doni enda. Kita reh si kelengi Tuhan labo bagi batu biasa. Kita reh labo bagi jelma biasa, tapi kita harus reh selaku batu si nggeluh, si punya karakter meteruk rukur, nggit iajari, nggit ibentuk. Enda jadi sada hal penting si kelengi Tuhan, janah enda labo gampang adi kita ngandalken kuasata sendiri. Tapi adi siandalken gegeh si rehna bas Tuhan nari, tentu la lit si metah. Guna kai kin e kita reh? Tentu i jenda tentuna kita reh selaku batu si nggeluh, kalak si meteruk rukur, guna banci ibentuk Dibata. Enda selaku pengataken bujurta man Tuhan Dibata, erkiteken kita enggo ndatken keselamaten. Bapa nande si kelengi kami bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, tentu segar denga bas ingetenta, i ja piga-piga minggu si lewat, malem ateta selaku kalak Karo, i ja i bas kompetisi rende i bas salah sada TV swasta, kekelengenta Liodra Beru Ginting rikutken kualitas suarana, bage pe arah dukungenta kerina, ia enggo jadi juara sada i bas kompetisi enda. Tentu malem ateta. Melala kalak si mengidolaken Liodra enda kekelengen ni Tuhan. Melala penggemarna. Lit ka penggemar berat nina istilahna bage. Adi siperdiateken, adi megermet kita, para penggemar berat enda ndai, para fans nina bahasa si gundari, alu sadar tah la sadar, enggo mulai ngikut-ngikut gaya hidup Liodra, sarana rende misalnya. Rempet mulihi populer lagu Rudang-rudang Kegeluhen. Si rende pe dah kam enggo bagi Liodra kerina carana rende. Lit ka deba si nguda-nguda, peruisna pe enggo bagi Liodra. La salah. E tandana penggemar enda ndai tuhu-tuhu mengidolaken, meneladani sosok yang dia idolakan. E me si tergelar idola. Penting si kelengi Tuhan. Bas geluh enda pe mulihi si koreksi diri. Gundari ise kin si iidolaken kita? Kai kin palasta guna nggeluh? Ise role model? Ise teladan? Ise usihenndu bas paksa genduari enda? Jelma si lit bas doni enda kah? Ntah Tuhan Jesus Kristus? Labo salah adi kita meneladani karakter jelma si akap kita mehuli bas doni. Tapi si penting akap kami, Tuhan Jesus Kristus elah ban jadi role model. Kita harus tetap meneladani kegeluhen, pola hidup Jesus Kristus si tetap stabil kekelengenna, la pernah mbeh. Enda penting man bana. Sebab ise si kuidolaken, ise si kuteladani, bage pe ise si iteladanindu, enda mempengaruhi karakter geluh. E makana, adi kita labo meneladani Jesus Kristus, mesera nge kita jadi batu-batu si nggeluh. Sebab kai si kelengi Tuhan? Jesus Kristus e desken arsitek sada bangun. Ia merupakan arsitek yang agung. Adi sekalak arsitek enda dahndu, e sipercayakenlah man bana karakter ntah pe uga model bangunen e. Adi kataken ia arsitek yang agung, tentu ia meteh batu bata si enda ja inganna. Batu bata si enda perlu iperhalus, perlu ipotong tah uga. Enda merupakan proses pembentuk. La lit batu si la lit gunana, kerina enggo isikapken arsitek. Bage pe kegeluhenta, kegeluhenku ras kegeluhenndu, meherga ibahan Dibata. Tergantung kita, nggit nge kita ibentuk Dibata, nggit nge kita ibeneken Dibata karakter-karakter si la mehuli, guna banci kita saling melengkapi i bas majekken kula ni Kristus. Mari si kelengi Tuhan, aku ras kam meherga kal i adep-adepen Dibata. Talenta-talenta si lit ibereken Dibata man banta, sikap kerina ingan. Si rende sikap ingan. Si perkeyboard ipake Tuhan ingan. Terlebih bas zaman gundari enda, pelayanan-pelayanan berbasis digital, anak-anak muda si hobi memoto, mendokumentasiken video-video, enda pe ipake Tuhan guna jadi perberita si meriah. Jadi mari, percaya dirilah kita selaku batu si nggeluh. Maka kita enda ipake Tuhan kerinana. Kita enda isikapken Tuhan, kita diasah dan dibentuk oleh Tuhan. Mari si kelengi Tuhan, ipegegehi Tuhan pe kita arah teks terlebih i bas ayat 6 enda. Sebab proses pembentuken enda labo gampang. Sebab harus sitadingken keakunta, penyangkalen diri nina kin i bas bahasa Indonesia. Maka mari, nina i jenda, "Enggo kupilih sada batu si meherga si kutamaken i Sion jadi batu palas. Janah ise si tek man bana, la ndigan pe kecewa." Mari si kelengi Tuhan, tetap mengompakken diri sada ras si debanna, jalin keharmonisen, ertoto kita kerna situasi i bas negaranta, i bas kutanta enda. Gelahna banci min virus enda i bas penampat Tuhan banci tertanggulang. Sebab ketedehen ateta e me ras-ras kita ersembah man Tuhan. Tapi yakinlah, enda pe merupaken sada rancangan si rehna bas Tuhan nari. Maka seh bas paksana, aku ras kam, selaku batu si nggeluh si enggo isikapken Tuhan, saatnya akan tiba kita akan berkumpul memuji Tuhan. Ketedehen ateta guna bersekutu ras temanta, terkhusus i bas gerejanta GBKP Runggun Kandis. Jaga, simpan gelah ketedehen ate e tetap terjaga. Seh bas paksana kari, mari melepas rindu kita i bas kekelengen ni Tuhan. Terakhir ate kami ngatakenca, rikutken situasi enda si kelengi Tuhan. Megermet kita i bas mengolah informasi. Labo kerina informasi si beredar enda berkaitan ras COVID-19 tuhu. Begiken, dalanken informasi si rehna arah sumber terpercaya nari. Misalna arah aparat keamanan, arah pihak medis, arah pemerintahen, arah gerejanta pe. Enda penting si kelengi Tuhan. Sebab melala informasi enda tak bersumber nina kin, si erbahanca aru ateta. Aru ate enda banci melemahken sistem kekebalan tubuhta. Kam bapa kami pe, akap kami ersentabi kami. Bas paksa genduari enda, kurangilah jam i kede kopi. La salah ku kede kopi, tapi mungkin durasi waktuna banci sipangkas sitik. Gelahna banci pe kita menghindari pinakit-pinakit si sangana memang dalam tren meningkat ini. Pakeken waktu guna banci berkomunikasi ras keluarga pe. Mari sisampat-sampaten kita, saling menjaga kesehatan pe kita kerina, si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Mari, sekali nari temanta, rehlah desken batu si nggeluh. Jesus Kristus, arsitek yang agung, tek kita, aku ras kam ipake Tuhan guna jadi alatNa guna nehken Berita Si Meriah. Amin. Tuhan si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Terpuji termulia gelarNdu, Bapa kami si ni Surga. I bas pemasu-masuNdu enggo banci erdalan alu mehuli, i bas kami ndengkehken kataNdu bas wari si sendah. Tuhan, pasu-pasu kami si enggo ngaloken kataNdu, ajari kami, pegegehi pe kami guna ndalanken kataNdu, Tuhan. Gelah katawari paksa pe kataNdu e jadi gelemen, jadi pedoman i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Bujur pe, o Bapa, isehken kami man baNdu, maka kami enda meherga tuhu-tuhu i adep-adepenNdu. IpakeNdu kami jadi batu si nggeluh, jadi alatNdu guna nehken sura-sura Tuhan i tengah-tengah doni. Ieteh kami, Tuhan, melala kal kekurangen kami, melala kal kelemahen kami, guna banci kami jadi aronndu. Tapi labo kepeken gegeh kami ipake kami guna si enda pe. Itadingken kami keakun kami, Tuhan. Reh kami ngadap man baNdu. Alu meteruk ukur, Tuhan, pakelah kami katawari paksa. Gelah alu bage, Tuhan, ngasup kami sikeleng-kelengen sada ras si deban, ngasup kami majekken kula ni Kristus i tengah-tengah doni. Enda me toto kami, Tuhan, babo si e kerina, alemindu kami bas salah dosa kami, sebab enggo reh kami ertoto, erkelangken Yesus Kristus, pematang geluh kami manusia. Amin. Si kelengi Tuhan, mari ersikap kita guna nehken tanda pengataken bujurta man Tuhan Dibata, sisehken kolektenta, tupung kita ngendesken persembahenta enda, mari sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 471. Kesah ras kulangku, la kap lit basaku, erta kebayaken, si cukup meherga, la kupersembahken, sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan, persembahenku, pakeken geluhku, jadi perkakasNdu, segedang geluhku. Si kelengi Tuhan, seh paksana kita i bas pertoton persembahen ras syafaatta. Mari ras-ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta, si dengkehken pingko-pingkota man Tuhan Dibata. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Bapa si ni Surga, i ja Tuhan tetap nemani kegeluhen kami sekalak-sekalak. Bujur Tuhan, Wari-wari si lewat pe enggo banci ibentasi kami alu dem kinirahan ukur. I jenda Bapa, ertoto kami kerna persembahen pengataken bujur si enggo ipepulung kami anak-anakNdu. Ngejap kami Bapa, maka kiniliten si lit bas kami paksa genduari enda tuhu-tuhu rehna bas Tuhan nari kap. E maka iendesken kami sada bagin Tuhan, tanda kami ngataken bujur man baNdu. Alu meteruk ukur kami mindo man baNdu, gelah Kam ngaloken dingen masu-masu persembahen enda. Gelah alu bage Tuhan, persembahen enda pe jadi persembahen si merim si ngena ate Tuhan. Banci pe ipakeken guna mendukung dahin pelayanen i tengah-tengah gereja. Jenari Bapa, ertoto kami, nandangi kami kerina si enggo banci erkebaktin PJJ bas paksa genduari. Pasu-pasuNdu kami kerina Tuhan, subuk Mamre, Moria, Zaitun, anak-anak Permata, rikut pe ras anak-anak KKR. Tuhan si mereken kami kesehaten rikut ras panjang umur. Bereken nandangi kami kerina kiniersadan arih, Tuhan, gelah kami tuhu-tuhu ngusih Kristus si la erngadi-ngadi nehken kekelengen nandangi kami kerina. Pasu-pasuNdu pe pendahin kami, Tuhan, gelah arah pendahin kami e banci min reh rejeki si simpar si rehna bas Tuhan nari. Ajari kami makeken rejeki e, Tuhan, gelah kami makekenca pe alu pentar, banci kami ncukupken keperlun kami sekalak-sekalak. Jenari Bapa, ertoto kami nandangi kekelengen kami si lit i bas paksa kurang sehat bas paksa genduari enda. Itotoken kami ia ku bas tanNdu. Kam si mpepalem ia i bas sakit penakitna, i bas proses pemulihen kesehatenna pe Tuhan, mekuah ateNdu. Kamlah si ndulurken tanNdu jadi penampat man bana. Pasu-pasuNdu tambar dingen pangan si ipakekenna Tuhan, gelah si e kerina erkuasa, ergegeh guna mpepalem ia. Pasu-pasuNdu pe gerejaNdu, GBKP Runggun Kandis. Kam si masu-masu kerina serayanNdu, subuk pandita, pertua diaken, kekelengen kami pengurus PJJ, pengurus kategorial, guru KKR, kerinana Tuhan, si ngendesken dirina guna jadi alat Tuhan guna pembarken Berita Si Meriah. Kam tetap si mereken kiniersadan arih man kami, Tuhan. Pengasup kami guna nehken pelayanen i tengah-tengah ngawan ni perpulungen enda. Bahkan Tuhan, ertoto pe kami nandangi gerejaNdu i bas pelayanen wilayah Moderamen, wilayah Klasis, wilayah Runggun, seh ku bas perpulungen. Pengasup kami guna nehken pelayanen i tengah-tengah situasi enda, Tuhan. Gelah alu bage, tetap kami semangat, tetap kami mindo gegeh man Tuhan guna ngepkep ngawan ni perpulungen si ikelengi Tuhan. Ertoto pe kami nandangi virus corona si gundari semakin menyebar i belang-belang doni. Pengasup kami kerina umat manusia enda, Tuhan, guna tetap menjaga kesehatan, guna tetap kami banci patuh nandangi anjuren pemerintah, anjuren pihak-pihak medis, bage pe anjuren pihak sinode gereja. Gelah banci min Tuhan, ketaaten kami pe banci mendukung i bas ngelawan penyebaren virus corona enda. Si enggo terdampak pe Tuhan kerna virus corona enda, mekuah ateNdu Bapa. Kam si mereken man bana panjang umur, pepalemNdu ia i bas lias ras perkuah ate. Secara khusus Tuhan, ertoto kami nandangi pihak medis si tuhu-tuhu la erngadi-ngadi, tuhu-tuhu lanai ia lit istirahatna guna erdahin nehken pelayanen nandangi pasien si enggo terdampak virus corona enda. Kam si mpepaguhi kinitekenna, Tuhan. Kam si mereken stamina si megegeh, Kam si mereken kesehaten man bana pe, gelah ia pe tetap nehken pelayanen alu maksimal. Kam si ngepkep dingen si mperdiateken keluargana pe, Tuhan, gelah kerinana ia ndatken kemalemen ate si rehna i bas Tuhan. Pemerintahen pe, Tuhan, pasu-pasuNdu, gelahna ia pe tetap mperdiateken kesejahteraan rakyat enda i bas situasi genting bas paksa genduari. Enda me toto kami, Tuhan. AlemiNdu kami bas salah usaha. Dingen la lupa pe kami ertoto nandangi sidang sinode GBKP si enggo iundur bagi arusna i bas pelaksanaan si enggo irencanaken. Enda pe pasu-pasundu kerina serayanndu, pandita bage pe pertua diaken. Gelah aminna pe pelaksanaan iundur, tapi enda la engkurangi semangat guna bersidang i bas wilayah sinode enda. Tuhan si masu-masu kerinana, Tuhan si masu-masu rencana enda, gelah seh paksa si enggo itetapken Tuhan pe banci kerina enda erdalan agu. Enda me pertoton kami, Tuhan, iendesken kami erkelangken Yesus Kristus, pematang geluh kami manusia. Amin. Bapa nande si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, mari sipuji Tuhan i bas penghujung kebaktin PJJ-nta sekalenda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 209, ayat si pemena ras si peduaken. Perpulungen ersadalah ngikutken pedahna, bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampak-sampaten, bage kap pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen sikaplah ersada paguhlah, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Peturah kiniteken pe ras dame kerinalah, ras si keleng-kelengenlah ngikutken Tuhanta. Mari radu ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i duri si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kebaktinta enggo dung, Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Bujur.